semuanya, kembali lagi di YouTube Suarni Bubu. Sekarang aku mau kenalin ke kalian satu merek yang lagi viral untuk bayi. Ini namanya Transpulmin. Ini produk yang membantu meringankan hidung tersumbat pada bayi karena flu. Jadi aku tahu produk ini dari aplikasi TikTok karena aku lihat dari parenting gitu kan teman-teman. Jadi Baby J sekarang keadaannya itu nafasnya agak berat, sesekali dia kayak agak flu dan batuk-batuk gitu. Jadi ini produk mungkin pas banget untuk dipakai ke Baby J. Kita coba aja lihat gimana efeknya ya. Dan ini produk ini aku dapat dari hadiah dan belum dipakai sampai sekarang. Udah usia Baby J menginjak 4 bulan belum pakai. Langsung aja kita cobain. Mana Baby J? Ini dia Baby J. Baby J itu peka banget sama kamera guys. Ini kita buka dulu ya. Jadi ini bakal aku aplikasikan di dada. Aku lihat kayak gitu tutorialnya di TikTok. Sebut merek lagi guys, maaf ya. Jadi ini Jai, ya sayang. Ini dibuka jadi pakai tutupnya gitu ya kayak biasa. Kita tekan agak kuat. Ini 20 gram, jadi pakainya itu tipis-tipis saja. Jadi yang aku lihat parenting itu dia dapat banyak ngomong Jay. Ini dapat dari dia disarankan sama dokternya gitu teman-teman. Kasihnya tipis-tipis saja, dioleskan di dada bayi, tipis-tipis saja kayak kita pakai balsem gitu. Karena dia hangat jadi tipis-tipis aja. Terus habis itu kan ini langsung meresap gitu dia. Ternyata langsung meresap. Terus dipukul-pukul kayak gini dadanya. Digini-gini kan. Tuh, ditepuk-tepuk sampai ada suara kayak gini. Coba di deket. Tuh, pakai ini aja. Tuh ada suara kayak gini. Puk, puk. Hai. Jay say hi. Iya nak. Kayak gini. Udah, kayak gitu aja mengaplikasikannya teman-teman. Jadi ini bakalan terasa hangat tapi dia itu nggak lengket, dia langsung nyerap ke badan ke kulit bayi. Dia suka banget lihat kamera teman-teman. Ternyata dia udah pipis, makanya dia bilang hai hai hai. Oke, itu dulu, nanti kita lihat efeknya lagi. Oke. Ini dia Baby J setelah menggunakan produk Transpulmin kurang lebih 30 menit teman-teman. Baby J terlihat nyaman menggunakannya. Sekian video kali ini, semoga suka ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Terima kasih, sampai jumpa.